Pano panyasa Voice Box tabweranso ndi kulankhula kwa bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for the Mindset Change K9 Studios KwaZulu-Natal. Phone number yawo +27693000915. Iwo lero akupitiriza kubweretsa maupdate pa nkhani yokhuzana ndi nkhondo yapakati pa dziko la Iran komanso mayiko a United States of America ndi Israel. Mutu wa nkhani lero akufunsa kuti kodi nkhondo ya mayiko amenewa ikulowera kuti kodi dziko la Iran ngati dziko palokha lili ndi kuthekera kuti akhoza kupambana pa nkhondo imeneyi. Tete mbali limodzi pano pa Voice Box tamvetsere bambo Oswald Jumani kuti kodi ma facts kapena kuti news zimene abwera nazo lero zokhuza ndi nkhondo imeneyi ndi zotani, ndipo akamaliza timati musankho choka mwachizolowezi timakupemphani kuti chonde mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Moni ma Whispers mdziko la ma strangers tikulandirani kankhuje ku K9 studio KwaZulu-Natal province Boma Durban dziko South Africa madzulo apa 23 March 2026 ndikuti tikudzaso mchigawo china cha update yathu pano pa Whispers Community Radio pamenetu tikuyang'ana makamaka za ma war ndi ma conflict unrest, political unrest ndi ma conflicts amene akuchitika mu Middle East, makamakatu pano pamene nkhondo ya dziko la Iran against the United States of America komanso Israel sikuoneka chitsogolo kuti nkhondoyi ingathe kutha chapo mpano. Saiwali nkhondo imeneyi tsiku ndi tsiku pakumaoneka zinthu zachilendo zosonyeza kupita chitsogolo kwa nkhondo imeneyi, makamaka kuti pamene dziko la Iran likuoneka ngati likumabwera ndi matsenga on their daily basis towards nkhondo imeneyi. Ndi madzulo ano update yathu pamene tikuyang'ana kuti kodi tsogolo la nkhondo yapakati pa dziko la Israel ndi Iran komanso America ndi lotani. Tsogolo inuyo mukangoyang'ana tsogolo la nkhondo imeneyi likuonekerani bwanji? Lithapo mpano idakalipo china, kodi Iran ili nako kuthekera kopambana nkhondoyi? Komanso funso lina ndilibwera kuti ndi njira iti yomwe ikuonetsa kuti Iran ikhonza kupambanira nkhondo imeneyi. Limenelo ndi funso limene makapati mafunso amene akubwera mkatikati mwa zolankhula zathuzi, chifukwa choti nkhondoyi ikupereka mantha maka pamene dziko la United States of America komanso Israel akugwiritsa ntchito umpeni wa sengwa kapena kusapanganika muzochitika. Mbali inayi akumakhala ngati akufuna atachita zokambirana ndi dziko la Iran, koma mbali inayi anyamatawa amakonda kudiya kamera kwambiri. Kamera amayimva kukoma, ndi akakhala pa kamera pamaso pa atolankhani akumalankhula zinthu za mtudzu zodzikweza, kudzimva, kudzichemerera chani ndi zina, chonsecho kuseri akumakhala ndi mtima ofuna kupanga zokambirana ndi dziko la Iran. So mkhalidwe umenewu olokuti akhala kuti ndi inuyo ndi ine pamaso panga mudzioneka ngati ndinu munthu wabwino, koma mukakhala kuseri ndi azenzanu kumene kuja ndi kumakhala ngati ndinu dolo kalankhulidwe kanu ka zinthu zimene zizi zimakhala zodabwitsa ndipo zompangitsa winayo kuti ngakhale ali nawo mtima ofuna kubwerera mbuyo amakhala jenkha kuti ine mzangayu sindikudziwa kwenikweni kuti kodi akuti bwanji pa nkhani. Ndi umayenera munthu wachonchoyo kukhala naye mosamalitsitsa. Okondera omvera, alipo mabuku amene mudayalidwa mawu, ndipo mawuwo kalekalero tikamawerenga tinkawerenga mongowerenga chiwerengewerenge, makamaka atu zikakhala kuti nzakusukulu kuti ukuwerenga kuti ufuna ungokhoza mayeso. Ndi chachikulu ukudziwa kuwerenga, kuloweza ndi kudzakumbukira tsiku la mayeso zimakhala kuti zatha. Koma kudutsa kwa nthawi mawu omwe aja umayamba kuamva mwachilendo. Munkaonera mafilimu inu kalekale tinkangofunamo ndewo mu filimu moja. Pano tikamaonera mafilimu timafuna timve tidziwe chimene chikuchitika. Mafilimu ngati achina John Wick poyamba tinkangoona kuti ndi mafilimu, koma ayi ndithu muli mauthenga ena kuona kuti kodi nkhani ya John Wick imati bwanji.
pachifukwa chimenechi palinso mabuku ena amene tinkawerenganso chimodzimodzi, koma potengera kuti iyi ndi College of Mindset Change, tikumawerenga mabukuwa mwamakono ndi cholinga tsopano chosiyana ndi cholinga chimene tidali nacho poyamba pamene tinkawerenga mabuku. Akuti nthawi imene Yehova adawawuza kuti musawononge pa dziko, iwowa ankati ife ndife olungama, si ife owononga ayi. Koma ayi ndithu, Mulungu mmene amateromo amadziwa kuti iwo ngowononga ndithu, koma mwina azini ake samadziwa kuti kodi kuwononga akunena konkotani. Sungani mawu amenewa. Kudzawerenganso mavesi ena mudzamva akuti akakhala ndinu amati ndife abwenzi anu, ndipo palibe chopweteka chingakupezeni ngati ife tilipo. Akachokanso pamenepo pita mbali nayo amati ife ndife abwenzi anu, ndipo tidzakhala nanu pa chilichonse, ndipo simudzamva ululu wochokera kwa mdani wina aliyense ngati ife tilipo. Ayi ndithu, anthu ochita zinthu zauchimo zonyansa sadzakhala abwenzi anthu olungama, ndipo musadzipangire abwenzi kuchokera mwa anthu opanga zinthu zosokoneza pa dziko. Mutati mwatenga mawu amenewa mwalingalire, nthawi zonse dziko la Israeli ndi America amalengezetsa kuti iwowo ndi amene amadzetsa mtendere pa dziko. Koma nkhondo imene ilipo pano, imene ikuchitika ku Iran, inali Israeli ndi America amene anapita kukaphulitsa ku Iran ndi kupha ana 187 achikazi okhaokha. Taganizani kuti ine ndikuti pakhomo pano pali chigodola, kapena pakhomo pano pali umve, mwachidule pali umve, nde umvewu kaya ukubwera chifukwa mulibe chuma ka mulibe chani, ndikubwera ndikudzapha nkhosa zanu zonse, kupha mbuzi zanu zonse, koma ndifuna ndikuthandizeni kubweretsa ukhondo pa nyumba pano. Mwina zitsanzo zimene zingathe kukhala zovuta titalikitsa nkhani. America ndi Israel akuti ku Iran kuli ulamuliro wa nkhanza, kofunika kuti boma lisinthe, anthu adzisankhire boma limene lingawasiye pa ufulu, komanso mtendere ndi zinthu ziyenda bwino. Anthu ake omwewo amene mufuna kuti akhale pa ufuluwo ndikubwera kudzawapha 187 pakamodzi. Tikunena pano chiwerengero cha anthu omwalira ku Iran kuchokera pamene nkhondo idayambira chikukwana 4,000. Anthu wamba, osati asilikali kapena akuluakulu a za nkhondo, anthu wamba. Kuphwasula zipatala, masukulu, misewu ndi zinthu zofunikira pa moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku. America ndi Israel ikuphwasula zimenezo. Kodi anthu awa mukuti mukuwafunira kuti akhale pa ufuluwa, akadzakhala ndi ufulu chipatala adzapita chiti? Adzayiwala bwanji za mazunzo awo pamene ana 4,000, kuti anthu 4,000 adawakwirira pa nthawi imene inu munkabwera mdziko mukudzakakamiza kuchotsa boma limene lidalipo kuti mwayikire boma limene inu mukulifuna. Okondomvera, anthu amukanena kuti akuononga pa dziko amakana, amati zimene akupangazi ndiye kukonza zinthu pa dziko. Tinena pano ankati Saddam Hussein ankaononga, iwowo ndi amene amakonza. Tayafufuzani mudziwe moyo umene uli lero lino ku Iraq. Akuti koma America ndi Israel ndiyo imakonza zinthu pa dziko. Ku Lebanon ade akufuna kukonzako zinthu. Ku Syria akuti afuna kukonzako zinthu. Ku Libya akuti afuna kukonzako zinthu. Ku DRC akuti afuna kukonzako zinthu. Ku Afghanistan ade afuna kukonzako zinthu. Ku Sudan afuna kukonzako zinthu. Kodi ndiye kuti njira yokhayo yokonzera zinthu pa dziko pano ndiyo kupha ana, kupha azimayi oyembekezera, kupha nkhalamba ndi kuononga zipangizo zimene anthu amagwiritsa ntchito pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku? Kumeneko ndiye kukonza kwa zinthu pa dziko kumene America ndi Israel idaphunzira ukatswiri wawo okonzera zinthu pa dziko uli mukupha anthu.
tati titengeni zipembedzo tisiyapo, titenge mitundu tisiyapo, koma tingoyang'ana kuti njira yokhayo yokonzera zinthu pa dziko pano ngati zikulakwika imene America ndi Israel adaphunzira ndiko kunkanapha anthu m'mayiko. Yankho mulipeza mbali imeneyo mutiuza. Kwachoncho tina pano nkhondo iyi ikunka kuyipirayipira chifukwa choti Iran poyamba imapanga nkhondo yodziteteza, koma pano ali mu stage number 2 imene ndikubwezera. Ndesi tikudziwa kuti mulingo wokubwezerawu atenganso period yayitali bwanji. Number 3 kudzakhala sopono mwina iwowo kukhaulitsa, amadziteteza akubwezera kena kudzafuna iwowo akhaulitse mdani wawo. Ndiye kuti stage number 2 yangoyambika kumene, olo 1 week sinathe, olo 5 days sinathe. Musayiwale stage number 2 yakubwezera yayambika pamene dziko la Israel lidakaphulitsa ku Pars, gas station ya dziko la Iran, ndi pamene Iran idatulutsa chida chimene amachitcha Operation Phantom Hijab, chimene chidagwetsa mdima kwa 9 hours mu dziko la Israel ndi kuphulitsa malo ena aliwonse amene amafuna. 2 anaphulitsa Ben Gurion, komanso kaphulitsa Kuwait gas facility. Zinthu zitatu izi ndi zomwe zasonyeza kuyamba kubwezera, no more defense. Kudziteteza kuja kuti adziteteza zatheka gawo limenelo lati. Pano tsopano diso ku diso, chala ku chala, khosi ku khosi. Nkhondo ikuonetsa kuti sikuthawa. Pamene dziko la Iran linakaphulitsa Kuwait gas facility, malo opangira mafuta ndi zina ndi zina, ntchito za magetsi, mphamvu za magetsi ndi zina zotero, dziko la America linapereka 48 hours ku dziko la Iran kuti in that 48 hours ukuyenera kutsekula Hormuz apo B ndi kuonetsa mbonaona. Musayiwale mene amayiopseza choncho Iran anali atanena kale pa chiwembu chimene Israel anachitira Pars ku gas station ya dziko la Iran, adati chiwembu chimenechi ife sitikuchidziwa ndipo Israel yachita mwayi yokha, koma tikukhulupirira kuti Israel sipitiliza kuchitira chiwembu dziko la Iran, ndipo tikukhulupirira kuti Iran sikhala ndi mtima ofuna kukaphulitsa ku Qatar, ndipo ngati itatero tidzayionetsa chidameta nkhanga mpala. Pasanadutse maola okwana tsiku limodzi, Iran idakaphulitsa Kuwait kaphwasula gas facility ya kumeneko as a response kuti ineyo ndifuna ndichione chidameta di nkhanga mpala, chifananenso chibadwireni ndi mangoiona nkhanga ili ndi mpala, koma chimene chimameta nkhanga ija mpala sindichidziwa mpaka lero. Nde inuyo bambo Trump ndikufuna mundionetse chimene chidameta nkhanga mpala ine, koma ichi chindiyatsa. Ndengati zifune kuti mundionetse chimene chidameta nkhanga mpala, zifunika kuti ndiyambe ndaotcha gas facility, ndedikirani ndiotcha kuti ndikwanitse likhale dipo loti mundionetsere chilezala chimene chidameta mpala nkhanga. Iran idapanga zimenezo, koma mpala uja sidayione America ikumuonetsa Iran kuti wachiona chilezala ichi ndicho chidameta nkhanga mpala. Pano malo moionetsa Iran chameta nkhanga mpala, Iran yafuna kuyankha ma Americans kuti komanso anthu aku Middle East, Qatar, Kuwait, United Arab Emirates, Jordan, Saudi Arabia ndi ena, funa kuyankha mmene amanena kuti ndi chifukwa chani Iran ikulimbana ndi ife kumachita kuti nkhondo amene akumenya nawo ndi ma Israel ndi ma Americans. Amaona ngati kuti mwamake Iran ilibe capacity yoti atafuna kumenya nkhondo yolunjika ku Britain, nkhondo yolunjika gawo lililonse la Europe kapena ku America kumene, kuti Iran ilibe na kuthekera kumeneko. Demonstration
pama branch onse kapati ma military bases onse amene ali mu Middle East. Base yayikulu ndi imene ili ku Geisha, Diego, Besha. Geisha kumene kuja Iran yaponya mamisa from Iran kukagwa ku Geisha. Sicholinga choti Iran imafuna kuti iponye itembenuze kanthaka kaja pasakhaleso Geisha pasakhaleso military base ayi. Koma Iran mukaonetsetsa strategically tactically ndiye kuti akugwiritsa ntchito njira plani yofuna kungokupatsani choyamba uthenga kuti tili nako kuthekera kopanga zoterezi. Ngati bomba kama missile ngati danyamuka ku Iran ndikukagwa pa chilumba chimene chili pa mtunda wa over 4,000 kilometers ndikukagwera kumene kuja popanda kupangidwa intercepted, akanati aponye choti chitembenuze nthaka kuti sizikanatheka. But this is the message. Once you continue messing around with us, this is what we are going to do to you. Ndipo dziwani kuti chidatatumiza cheching'ono kwambiri chofoka chibe mphamvu zochuluka koma chakwanitsa kupanga penetrate ndi kufika pa base yanu ndi kuphulika. Dziwani kuti tikadzafuna kutumiza zida zote zizakaononge zizayenda mayendedwe ake omwewa kapena 10 times than this. So every stage imene Iran ikupanga is to send the message, a phobia message, aggressive message, uthenga ompangitsa munthu kumagona atavala makabudula folo, uthenga ompangitsa munthu kumagona atadyera tusima. Zija zoti ndingomwati izija nkugona kulibe pano. Anthu akumagona atadya mmemo ku Israeli. Anthu akumagona atavalira tujombo kuphazi chifukwa sakudziwa kuti what is coming in the next 1 hour. Okondomvera, Donald Trump patangodutsa masiku angapo after zimene zachitika anapanga issue mwini wake akutero kudzera kuzochitika zake pachasezema nchoka. Anapanga issue statement imene amati akuipatsa Iran 48 hours kuti atsekule Hamas. Apo B ndikuonetsa chidameta nkhanga mpala. Kachili pati kati chionera liti chidameta nkhanga mpala ifanga khale ife kuno ku Whispers. Tichione nawo kuti chimakhala chotani. Nchiwalo chisiza sikapena chilezala kapena nchibotolo chidameta nkhanga mpalayi. Ndiye tikudikirira mwachidwi kuti tichione koma zodandaulitsa kati nzochititsa manyazi ndizonena kuti tiwerenga ka update aka kakafupi kwambiri. Pa 23 March 2026 inali 2:30 masana. Missile fired from the axis of resistance continue into occupied Palestine, with Hezbollah continuing their rate of fire to every 30 to 45 minutes. Mamisile amene akuponyedwa kuchokera ku gawo lina amene ali abwenzi athu muzochitikazi atulutsa ripoti ndi IRGC akuti abale athu kukamba za ku Lebanon komanso Syria kumene komamaka ku Lebanon iko ndi akuti akupitiriza kuponya mizinga kulunjika ku Palestine mothandizana ndi Hezbollah. Zimene zizi zikuchitika muwirikiza pa rate yoti pa 35 minutes to 45 minutes inaliyonse akumakhala kuti akuponya mabomba, akuponya mizinga, not even in a full day kapena half a day. Every 30 minutes amakhala kuti avunga mamizero mbali imeneyi malo a dziko la Palestine omwe adalandidwa ndi asilikali aku Israeli ndi kuyikako zinthu zawo powathamangitsira anthu aja dera limodzi la ku Gaza. Tipitirire. High pressure precision strikes getting Zion troops and any of Israel organization on the border with Lebanon. Kumene kuku kuli nkoke komanso kuponya mabomba amene sakuponya target kulunjika pamene pali asilikali a Israeli komanso kalikonse kamene kakuoneka kuti ndika Israeli kandi magalimoto kandi manyumba kandi chani zili zonse zimene adayika a Israeli
kufupi ndi border ya ku Lebanon, zimenezozo zili pa target yophulitsidwa ndi gulu limeneli la Hezbollah. Koma nkhani imene tifuna patilankhule malingana ndi report limene talipeza, the most important update is that update imene ikupatsa chidwi kwambiri masanano ndiyona kuti Donald Trump statement. He states that Iran and the USA are in the negotiations. Donald Trump akuti iwowo America kandi iwowo Trump ndi dziko la Iran ali muzokambirana, and therefore kwa choncho his deadline imene iwo adayika that expires tonight, imene imapanga expire usiku wa lero at 2 p.m. masana lero lino. This 2 p.m. ya masana lero lino matukoloko 48 hours jamapanga expire lero at 2 p.m. has moved to 5 days. Our deadline ija ayipanga shift kuti ndikuonetsa chameta nkhanga mpala 48 hours. Koma ndikuonetsa chameta nkhanga mpala in 5 days. Nkhondo mangoona waziyamba. Ndiye akuti ali muzokambirana. Koma tionetsetseni. It is nothing short of market. It is nothing short of market manipulation to reduce the price of oil. Is a Donald Trump angobanga to manipulate anthu kuti atsitse mitengo ya mafuta. Ndi dzina loti abasi Iran ndi United States ali muzokambirana. Post his statement on oil reduced to $97 per barrel. Panopa chamusaiwale kuti mgolo umodzi, dramu imodzi ya Brent crude yafika ali pa $115-120 per barrel. Ndi iwowa mukulankhula kwa ku social media akuti itsika kufika pa $97. The Iran financial minister denies any negotiations with Trump. Koma minister wa zachuma, nduna ya zachuma ya dziko la Iran lakanitsitsa kuti palibe kukambirana kwina kulikonse ndi Donald Trump, whether it be direct or indirect. Ndeka kukambirana kwake adafuna kuti kukhale kuti kwa direct ngakhale sokodzera kwa wina aliyense. Trump has backed down for now amid credible Iranian threats to destroy power plants in the region if Iran power plants are attacked. Trump akuona ngati asintha maganizo pakadali pano makamaka pa chiopsezo chimene dziko la Iran lidapereka kuti mukangoyerekeza inuyo kugenda mwala koma power plants amu dziko la Iran, ife tigwetsa mdima, kukhala total blackout region yonse ya Middle East, Arab world yonse kugwa mdima, tigwetsa mdima. Andipotengera kuti Iran sikungolankhula kukamwa kokha ikumapanga. Ndi chimene chapangitsa Donald Trump kuti ayamba asintha maganizo onena kuti pa 48 hours ngati sikutsekula Hamas ndi kuonetsa meta mkhanga mpala ndi kukachisiya chiopsezo cha pa 5 days. The IRGC continue their targeting of US bases in the region. Komata asilikali ankhondo a dziko la Iran akupitiriza kupanga target mabase onse a dziko la United States omwe ali mchigawo cha Middle East, and their war will stop, and the war will not stop. Ndipo nkhondo iyi sisiyika until Iran, pokapoka Iran reaches its goal, itakwaniritsa cholinga chake, that includes zomwe ndi kuphatikizapo the axis of resistance. Kuphatikizapo zaki na Hezbollah, za ku Lebanon, komanso zaki na Hamas. Izi ndiye zolinga zoti ku Lebanon kukhale bata, Palestine kukhale bata, ku Iran musiye kupha anthu awo. Izi ngati sizikukwanira, sizikuchitika, nkhondo iyi sikusiyika. Ndawerenga ripoti limenelo imene talipeza kuchokera kuma platforms amene timatsatira nkhani zimenezi. Ndiyatatiye ndipireni pa funso lija kapena pa mafunso aja kunena kuti kodi nkhondo imene tsogolo lake ndilotani. Chinthu choyamba choti nkhondo yakakulu tsogolo lake ndiloti sikutha lero, chifukwa Iran yatseka m'makutu akuti nthawi yokambirana, tachita zokambirana kambirimbiri dziko la America, but amatipanga betray.
mmatukambirana zina mmawa ake kapena usiku iwo ajambobwera ndo zakubombani muli mkatikati mwa zokambirana sasunga zimene mwakambirana sikamodzi kamene takhala pansi kufuna kukambirana ndi dziko la America ndi ma Israel koma zotsatira zake tikachoka pa zokambiranazo amakabwera ndi kutibomba amakabwera ndi kutipanga ziwembu ndiye pakadali pano ife ndi dziko la America palibe kukambirana tiye tidzimenyanani iwo ngati ali ndi cholinga chimene afuna kukwaniritsa kudzera mukumenyana akwaniritse kudzera mukumenyana ifeso zolinga zimene tikufuna kukwaniritsa kudzera mukumenyana tidzakwaniritsa kudzera mukumenyana koma palibe kukambirana nkhondo iyi pakati pa ife a Iran ndi Israel kapena ndi America kusonyeza kuti tsogolo nkhondo iyi sikuthamawa chifukwa Iran ino tsopano yatenga zisononkho yayika mmakulu sikufuna kumva zolankhula za wina aliyense ndi kuti nkhondo ikafika penepo imakhala kuti yafika poopsa kodi Iran ili nako kuthekera kupambana nkhondo iyi kupambana kukhoza kukhalapo ngakhale kuli kokayikitsa chifukwa choti mamuna anzako mpachulu nkhondo iyi chimene mungadziwa kondomvera kuchemelera tikhoza kuchemelera tingathe kusapotera koma dziwani kuti pakati pa dziko la Israel komanso America ngakhale Iran ili ini yakeyo palibe amene watulutsa manthu wachida chimene chili chiopsa kwambiri kumalo kwawo kumene amasunga zida za nkhondo kugwiritsa ntchito mu nkhondo iyi foti nkhondo iyi ikuonetsabe kuti idakali ndi ma chances oti angathe kukambirana ndi kutha pachifukwa chimenechi palibe amene akufuna kuti nkhondo ikamadzatha adzakhale atatulutsa chimene iyeyo amachidalira kwambiri pa nkhani ya nkhondo ngati pakuonekabe kuti padakali ma possibilities oti mukhoza kukambirana ndi kutha nkhondoyi kapena wina pakhozobwera ceasefire pachifukwa chimenecho palibe amene akufuna kutulutsa manthu wazida zimene ali nazo zoonongera zinthu zina ngati zida za nkhondo number 1 ndiye ndikovuta kuti tingathe kulankhula mwandithe kuti Iran ingathe kupambana nkhondoyi chifukwa cha zimene taona kale kapena AI America ingathe kupambana nkhondoyi kudzera mwina mu zimene ife takhala tikudziwa zokhudzana ndi America kapena kuphwanyidwa kwa Ben Gurion kuti ndi chingathe kukhala chizindikiro cha kutha kwa Israel kapena kuonongeka kwa Dimona ndi Tel Aviv imene yasakazidwira kuti ingathe kunena kuti Israel yagonja ayi kapena amene kwasakanizidwira ku Iran kuti ingathe kuti Iran yatha ayi chifukwa takhala tikuona zinthu zina zoopsa zikuchitika pambuyo poti maikowa awotchana moto osakhala bwino as we are saying ziwembu zoopsa zimene dziko la Iran lapangira Israel ndi maiko aku Middle East zinachitika pambuyo pakuti Iran inali itagwada kale m'mawondo kuti zinthu sizili pabwino ndipo anthu tinali tataya kale mtima kuti apapa Iran inangoona kuziyamba koma pamenepo it was the birth of new aggression chinali chiyambi kubadwa kwa mkokomo wina komanso panapoti kuona kuti Israel ikupitirira kuchitira ziwembu dziko la Iran ngakhale Ben Gurion adaphulitsidwa ngakhale Dimona waonongedwa ngakhale Tel Aviv adakalisanzasanza koma tikumva kuti nkhondo ikupitirira pachifukwa chimenechi ndipo vuta kuneneratu kuti nkhondo imene Iran ingathe kupambana kapena ayi koma potengera ndi zomwe zikuoneka pa ground zikuoneka kuti nkhondoyi kuti uyu akhoza kupambana uyu akhoza kupanga chani tidzangowerenga ma aggregate ma points tidzawerenga ma yellow card tidzawerenga mwina ma free kick tidzawerenga zinthu ngati zimenezo koma zigoli zizakhala zovuta kuwerenga wadzapeza kuti mwina ndi 2-2 koma kuti tipeze otsogola tidzayena kuti tiyang'ane ma ball possession tidzayang'ane ma yellow card tidzayang'ane ma free kick ndi zina zonse kuti mpana tipeze kuti pa nkhondo amene otsogola ndi uyu koma ndikukhulupirira potengera kuti nkhondo iyi kunka kuti ingathe kukhala chiopsezo cha dziko lapansi economically ikhoza kutha ndi kukambirana kodi Iran tafunsafunsa imeneyi ndi njira iti yomwe ikuonetsa kuti Iran ikhoza kupambanira nkhondo imene Iran ingathe kupambana nkhondo iyi chifukwa choti atsata njira imodzi imene tikungoyiganizira yomwe ndikupereka mantha m'mitima mwa aliyense amene akhoza kukhala ndi mtima ofuna kulowerera pa nkhondo Iran njira imene anadziwa iwo anadziwa kuti America samenya nkhondo okha
chikhalire na America sipita ku nkhondo yokha, Israel sipita ku nkhondo yokha, imadalira European Union, NATO ndi zina ma allies asilikali aganyu mbwerekete. Iran inadzawa kuti tikadzamba nkhondo ndi Israel komanso ndi America, chodziwika bwino ndichona kuti ma allies adzafuna kulowerera. Ndi Iran akumenya nkhondoyi mopereka mantha kwambiri kuma allies a Israel ngakhale United States of America. Zimene kuchita Iran ndizonda kuti aliyense akumadzifunsa payekha kuti kuli mmene kadziko kanga kalili ndi zimene Iran ikuchita. Nditati ine ndalowerera nkhondoyi, Iran ndikutembenuka kundiyang'ana ine, adzandigwiragwira mawu angati kuti ndidzapezeke kuti ndidakalipo kapena ndatha. Pachifukwa chimenechi Iran inathamanga kupanga zinthu zopereka mantha m'mitima mwa aliyense amene akhozokhala ndi mtima ofuna kulowera pa nkhondoyi. This is why mukuona kuti ngakhale NATO, ngakhale chanchani European Union ndi maiko ambiri ya ku Europe amakhala ndi mtima omalowerera komanso amalowerera nkhondo ngati mene amalowerera za ku Iraq, mene amalowerera za ku Ukraine ndi Russia. This time around mukuona aliyense wangoyima. Komatu nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia sinali yoopsa poyerekeza nkhondo ya ku Iran. Kwa nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia inde economy ya dziko lapansi inakhudzika, koma economy ya dziko lapansi singakhudzike ngati mene idakhudzikire ngati Hamas sakutsekulidwa. Economy ya dziko lapansi singakhudzike mofana na Ukraine ndi nkhondo ya ku Iran ngati Middle East itayaka moto. Koma ndi chifukwa chani azungu kapena NATO sikufuna kulowerera nkhondo ya pakati pa Israel, America ndi Iran? Chifukwa choti Iran inakwanitsa kupanga create mantha, phobia, kulowetsa m'mitima mwa anthu amene amakhala ndi njala yomalowerera nkhondo za azeni yake nthawi ndi nthawi. Pachifukwa chimenecho iyi chinali chida chopambana kwambiri kuposa kupha munthu. So aliyense akudziganizira payekha, koma nkhondo iyi kufana na nkuilowerera kwacho nchakhala chete. So that tactic imene Iran inagwiritsa ntchito inali yoopsa, ndipo ndi imene akupitiriza kuigwiritsa ntchito mpaka padali pano. Maiko onse aku Europe agwada pasi ndi imene aona Iran ikuwulutsa mzinga kukagwa ku Diego Garcia 4000 kilometers. Aliyense amene ali mu Europe akudziwa kuti pamene ine ndakhala pano mizali yochoka ku Iran ikhoza ndipeza. So maiko ambiri aku Europe achina Malawi aja akula ena ndi timaiko ting'ono tizidutswa toti timango tikhoza kungofuna mamiza elo sikisokha kuti tifafanizike. Everybody is thinking of himself. Mukachokapo chinthu china chimene chawapseza kwambiri, maiko ambiri aku Europe, ngakhale ku Asia, ngakhale ku Middle East, ngakhale America imene amati akayang'ana Israeli, akayang'ana Dimona, akayang'ana Ben Gurion, akayang'ana Tel Aviv, ndi kuyang'ana achina Iron Dome ndi zina zonse, air defense ya United States of America, marada, akayang'ana za air defense ya Israeli, maiko ambiri aku Europe amagwada kupereka ulemu kuti inuyo ndinu andala. Koma panopo akaona ndi mmene Iran ikusakazira marada a dziko la Israeli komanso America amene ali mu region ya Middle East, ndikukwanitsa kumavunga mizinga kumalowa mu Tel Aviv, ndikumaphwanya Ben Gurion, ndikumaphwanya Dimona, mwene momwe mmene amamudalira iwo kuti ndi mmene muli zitetezo zokwanira. Aliyense akudzifunsa kuti ngati ukuyaka wauwisi kuli bwanji ouma. For this reason Iran ikupereka message ya mphamvu kwambiri to the world. Ikupereka threat yaikulu kwambiri to the world. Ndipo ngati chipukupuku cha Benjamin Netanyahu ifanso ndikupeza dada kalimoyo chikumalankhula kuti Iran is the threat to the world. Yes, it is a threat, but you have ignited it. Mwachiyamba dala chinjoka choti chinagona. Sichinali threat chinjokachi chili kudzenje, chakhala zaka ndi zaka kumeneko chimangodiya ntchentche. Koma amene wakachitokosa chinjoka chakudzenje kuti chilowe m'mudzi ndi amene ali woyipitsitsa kuposa chinjokacho. So akamati Iran is a threat to the world, not to any alliance ku world iko yayi, koma yekhayo amene angadzipange ally yekha ndi dziko la America ndi Israel, komanso iyeyo ndi kulowerera
muzimezi kuchitika pakati pa Israel, America ndi Iran, then Iran ikhala threat kwa iyeyo. Chifukwa nakanga Iran ndi threat to the world. Ndebwezi zaphulitsatu America military base imene ili ku Malawi, imene ili ku Botswana, kapena zimene chifukwa America sikuti ili ndi military bases ku Middle East kokha. Ali ndi military bases almost pa dziko lapansi ponse. Bwanji kuna kusikupita mizinga ikupita kokhako kumene America ikugwiritsa ntchito potumiza mizinga ku Iran ikafuna kubwezera ikumatumiza kumeneko. So it means mau oti Iran it is a threat to the world. In another hand, ndi bodza la mkunkhuniza. Koma Farao akuona kuti zavuta. Ana a Israeli akhulupirira kuti Mose ndiye wabwera ndi uthenga woona. Koma popeza sanga Farao amakhulupirira ufiri ngwa matsenga, ndiye akuona ngati zimene akuchita Mose zosandutsa ndodo ikukhala njoka nazonso ndi matsenga. Zonse zikumachitika modabwitsa, koma za Mose simatsenga sufiti. Ufiti ndi wapanga Farao. Koma mmaonekedwe ma miracle ndi matsenga, miracles and magic, kachitidwe kake makhako fanana. So when Pharaoh is performing magic and Moses is performing miracles, oyang'ana amene ali mbuli amaziona kuti zikhozo khawo zonsezi ndi magic, chifukwa alibe chikhulupiriro in miracles. Ndi akuti zona inuyo mulolera kuti afiti awiri awa, Mose ndi m'bale wake Aroni, akutulutseni mwa Igupto muno moti madya makhuta zoona, akutulutseni chifukwa cha matsenga awo. Farao akutchula miracle ya Mose kuti ndi matsenga. Zimenezi ndi zimene iyeyo amazidziwa za matsenga. For this reason, pano Israel ndi America yayamba kukuwira ana a Israeli kunjaku. Kodi mwangoyima mudzingoonelera moti simulowerera, mulolera kuti Irani ikhale superpower wanu kusiya ine ndi America. Aliyense ali du akudziwa kuti iwe ndi mfiti wakhala kuti pweteka kwa zaka zonse. Ife takhala tikuponderezeka chifukwa cha iwe, uyimaliza wekha. Aliyense ali du. Inu America ndi Israel adayamba apemphapo thandizo to the world, ndipo adayamba apempha thandizo mpakana inu ndi ine anthu wamba kunja kuno nkudziwa zoti akwakanira asanavomere. Lero afika popemphera ku social media, kupempha ku maofesi, kupempha mmafoni a private, kupempha mmamitini, kukanika, kena kukuyamba kukapempha pa social media. Zili bwino? Okondomvera, dziwani update ina ya nkhani imene ipeza kuchoka ku Russia ndionena kuti Russia kudzera kwa nduna yawo ya zofalitsa nkhani komanso mkulu wa za asilikali kumeneko tikutolerabe information imene akuichenjeza America kuti siyani nkhondo. Iran mwaiyambayi ili ndi zida zoti ifeyo ngakhale ife ma Russia afe tilibe, ngakhale inuyo ku America kumulibe. Ndipo ngati mukukayikira nkhondo iyi mukapitiriza, dziko lino lidzasafala zaka 50 kubwezeretsa zinthu zimene zingaonongeke. Dziko lino lapansi lino lidzasafala zaka 50 kubwezeretsa zimene zingaonongeke ngati America itafuna kuti nkhondo iyi ithe kutha kwake kudzathe kuti iyoyo yagonja kudzera muzipolopolo. Chimene chidza kuchitikireni mudzavutika nacho kuchibwezeretsa zaka 50. Kunali kwabwino mungosiya nkhondo. Zokambiranabe pakati pa Russia ndi United States of America, koma sizinafike poti America ipange respond zikuzungulabe kumbali kuzitseko zotsekedwa. Tiona ma response ifakena kuti America nayonso yakhazikitsa masiku 5 kuti Iran isinthe maganizo itsekule Hamas. Sitikudziwa kuti ayambe kuvomera zanzake ndi ndani. Tisiyane kaipo mpabwa chifukwa cha nthawi. Also the Juman Whispers College of Mindset Change 069 3915. Musaiwale ofuna kujoina ma platforms athu timalipiritsa zaulere kulibe. Mutipeza ku inbox tikupatsani ndondomeko. Mwakoma nonse tikumane ma updates athu ena otsatira chakumadzulo kuno ngati talephera likhale mawa. Munali ine dzina ndi lomwe lija, tikumanenge. Bye bye.
chibwi